Tikulandireni pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Nkhani pano zimakhala za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri wotsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndipo nkhani yotsatira malamulo, mkulu wina pano akubwera ndi uthenga opita kwa anzathu achitetezo, Malawi Police Service komanso Malawi Defence Force, kuwadandaula kuti chonde, mukamagwira ntchito yanu yopereka chitetezo kwa Malawi, mudzigwira ntchitoyi motsatira bwino malamulo. Makamaka inu anzathu apolisi, musapusitsike ndi anthu andale kuti mudzimanga anthu ena ake opanda zifukwa zenizeni, zosatsatira bwino malamulo, kuti tsiku linatu lamulolo likhoza kudzasintha, kupita ku khoti, jaji ndikugamula kuti ayi, apolisi amene anamanga munthu uyuyu mosatsatira bwino malamulo akalowe mkati chifukwa chakuti amphwanyira munthuyu ufulu wake komanso sanatsatire malamulo a dziko la Malawi. Zimene zichitika, jaji adzaoneka ngati munthu woyipa chonsecho kuti apolisi simukugwira ntchito yanu mwa professional, motsatira malamulo a dziko lino la Malawi. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve mkulu ameneyu akuti bwanji. Ndipo akamaliza, mwachizolowezi tikupemphani kuti musangochoka, muyike maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi anzanga, choyambirira ndingopepesa ku mtundu wa Malawi. Zovuta ndi zomwezi zatigwera kwa Mr. Malemu Ben Longwe, mzimu wawo ukause mumtendere. Koma ndi sure kuti ukausa mumtendere, chifukwa chomwe chimandisangalatsa, iwo amavomekeza pomwe alakwitsa, ndipo pomwe pali bwino amathanso kumayankhula kuti mbali inake ndili bwino, chifukwa timabwera poyera kuyankhula zinthu zomwe ine ndikuona kuti ndikhoza kuziyankhula, mtundu wa Malawi ndikukhutira nazo. Ena inde sangakhutire nazo, malinga ndi kuti zomwe amanena zinali zoona ndithu. Motero ndingoti kuti mzimu wawo uuse mumtendere. Ya nkhani yomwe ndabwera nayo apa ndiyochitira umboni the DC, Mr. Bon Kalindo. Dziko lathuli likuonetsa kuti mphamvu panopa za dziko la Malawi lili m'manja mwa apolisi. Ndiyankhula izi chifukwa chani? Asilikali athu ndi kuti kungowayankhula chabe kuti dziko lino lili ndi asilikali, kwa palibe chomwe akupangapo, chinthu cha nzeru kuti dziko likhoza kumavomekezadi kuti lili ndi asilikali. Zomwe akuchita asilikali zili ngati kuti munthu kumanena kuti ine ndagwirapo mamiliyoni. Mundimvetsetsa, Malawi? Zomwe akupanga asilikali zili ngati kuti munthu kumayankhula kuti ineyo ndagwirapo mamiliyoni, koma kumaona munthu amene akuonekera panopa, olo 1000 amachita kuivutikira. Ndiye ndimene zikuonekera kumali kunoku kuti tikuti tili ndi asilikali, koma kuona asilikaliwo palibe chomwe akuchita m'Malawi muno, ndipo asilikaliwo ndi zina chabe mmene zikukhalira. Apolisi akumakhala ndi mphamvu kwambiri kuposanso anthu amene awalemba ntchito, chifukwa zimangovuta. Mphamvu zimayenera zikhala mwa anthu ngati ifeyo, anthu ma civilian, koma apolisi akuzitenga kuti iwo kuzindikira, atenga mphamvu kwambiri kuzera kwa anthu andale. Ndi chenjezo langa nali soti ndikuopsezana apolisi ayi, sindikuopsezani, koma awa ndikuyankhula ndi maganizo anga. Pewani kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale. Apolisi, pewani kugwiritsidwa ntchito ndi anthu andale, chifukwa choti mukugwiritsa ntchito malamulo olakwika. Osamazifunsa nokha bwanji kuti mukatenga nkhani kupita nayo ku khoti, akhoti akumayesesa kukumasulirani kapena kukuziwisani mlandu umene mwamutengera munthu, mmene mwapangira treat munthu, akumaita kukuwuzani kuti izi ndi zolakwika pa malamulo. Kodi ndifunsa apolisi, tiziti inu apolisi malamulo simukuwadziwa? Kodi inu apolisi ndi majaji, amene amayenera kuyamba kudziwa malamulo ndi ndani? Ine ndikuganiza kuti amene amayenera kuyamba kudziwa malamulo ndi inuyo, chifukwa inuyo malamulo amakhala mu ofesi mwanu. Ndipo mabuku a malamulo muli nawonso, koma mumasankha kumaphwanya malamulo mwadala. Kodi nthawi tsiku lina kapena nthawi ina yake majaji aja akazanena kuti pamulandu mwapangawo inu apolisi mukuyenera kusekeredwa, amene mwatenga gawo lowamanga awa mukuyenera kusekeredwa chifukwa simunasate malamulo, muzanena kuti majaji ngolakwa? Mukufuna muzionetsa kuchenjera kapena kuzindikira, kapena mufuna muzizika pa forefront yoti ino ntchito yanu mumayidziwa, koma ntchitoyo simukuyidziwa, chifukwa apolisi amene ndimawadziwa ine sayenera kumamvera munthu oti sasata malamulo, sawadziwa malamulo, chifukwa apolisi mukuwuzidwa ndi anthu oti sasata malamulo, malamulo sawadziwa. Mukumakhala busy ndi anthu achete, anthu aphe, mukusiya anthu oti amene akupalamula milandu. Ineyo chomwe ndimaona, mukadakhala anzeru apolisi kapena mugwire ntchito mwa profession, mumayenera kumumanga Chakwera uja, chifukwa anayankhula ma speech awiri osiyana nthawi imodzi. Chifukwa Chakwera, dziko limadziwa kuti Chakwera uja anatenga gawonso lopha nawo Chilima. Chakwera uja ndi amene anapereka proof kapena anapereka okay kuti Chilima uja aphedwe. Zimenezo dziko likudziwa. Koma mumatenga anthu kuti achete, amapanga zawo, anthu otakhuza kudyetserani 1 to 30, mukumamanga. Mukatero mukumamanga, mukatero muzikagona ndi njala, mukatero muzikakongola m'mashopu mu ma groceries mu zinthu. Muzimvere chisoni. China, ngati mdziko muno muli asilikali, dzukani asilikali, musagone, chifukwa ntchito yanu ija apolisi ndimene akuyigwiritsa ntchito. Ndeno sikuti kuti usilikali wanu muzikapangira kuti apena ku DRC komweko mukuti mukapita mukafako. Nzanu Traore analanda dziko chifukwa cha kuyendesa kwa kopusa kwa president, mpana dziko lalilanda pana kuliyendesa bwino. Inu amati a Valentino Phiri, ntchito yanu simukuyidziwa. Lemekezani ntchito yanu, komanso inu muzilemekeze pa inu nokha, kuti dziko likudziweni, dziko likulemekezeni, lizakuyankhuleni zabwino, lizakukumbukirani ndi zintchito zanu. Chifukwa pano pamene mukuyendesera ku usilikali zinthu zanu, simukuyendesa mwa professional, mukutenga mbali. Ndale ndi zozungulira, ndale uli ngati mpira, ndale ili ngati gemu ya mpira. Timu yomwe timati njododa imapezeka kuti yadodedwa. A Valentino Phiri, ndinu wakulu kwambiri, ndiponso mwina mumene mutapanga resign, koma chifukwa kuti zinthu zimalowa ndale, mukadagwirabe ntchito. Lemekezani malamulo, komanso muzilemekeze kuti legacy yanu izakhale yabwino. Kufa saferana, munthu umafa wekha. Andale asakupusiseni, andale asakupusiseni. Dziko lino ndi laling'ono, ndiye ukapalamulanso limakhala ling'ono kuposeranso mmene lili limo. Dziko lili ndi laling'ono, mukhoza kugwira ntchito mwa uprofessional. Valentino Phiri, so ndikuchonderani kuti tikuopa ayi, sitikuopa. Olo mutaterera kuti kamutipha tonsefe dziko muno, mutipha basi, wina aliyense azafa ndithu. Kufako kulipo, patalike pafupike, kufako kulipo ndithu. Olo inuyo mutamukondera bwanji Chakwera, olo mutamubereka bwanji Chakwera, koma Chakwera adzafanso, inunso muzafa, muzakhala malemu. Izakhala mbiri chabe kuti tinali ndi wamkulu wa asilikali a Valentino Phiri. Akakhala mayi Yolamu ndiye ngolephera ndithu. Mayi Yolamu chokhacho, kuti mayi chokhacho ndi munthu wofoka m'maganizo, nokha mukudziwa. Valentino Phiri, lemekezani malamulo a usilikali, mulemekezenso malamulo a dziko. Kondani dziko lanu, anthu asadzakambe za inu zoyipa. Chifukwa cha munthu mmodzi kapena cha anthu awiri. Zikomo.